Szczęść Boże, dobry, jest tutaj Hanau teraz. To jest przed pomnikiem braci Grimm, Jakub i Wilhelm. Wilhelm starszy, urodził się w 1785 roku, zmarł w 1863 w Berlinie, a Wilhelm był troszkę młodszy, rok młodszy, 1786, a zmarł 4 lata wcześniej, 1859. Obydwoje uzdolnieni Sprachwissenschaftler, czyli naukowcy zajmujący się językami, zbierali bajki, nie wymyślali ich, zbierali. Były też bajki najprawdopodobniej z Niemiec. I tu mamy taki piękny napis: braciom Grimm, niemiecki naród. Den Brüdern Grimm, das deutsche Volk. No, i tutaj mamy jak codziennie, co tydzień mamy rynek, czyli torg. Tam też jest fana śląsko, no nie, ukraińsko, z czarnym szlajfką. A tu mamy nowy ratusz z roku 1733. Też odnowiony, bardzo fajnie. Z czerwonego kamienia piaskowca tutaj miejscowego. No i tak to trzeba tu pokazać właśnie. To jest ring, jak to się go do. Albo tutaj go dają na to Marktplatz. I teraz co tu znalazłem ciekawego jeszcze? Na ratuszu znalazłem takie właśnie napisy tutaj, że to jest Neustädter Rathaus, czyli jakby nowomiejski ratusz, w 1597 zbudowany. To opowiem później jeszcze, jak tu przyszli Hugenoci. I tu jest też taka informacja: Hanauer Ultimatum. To było w okresie Wiosny Ludów, też tutaj powstała taka, jakieś powstanie było. Właśnie widzimy tu ludzi w jakimś innym języku rozmawiających bardzo głośno, ale to już do tego żeśmy się przyzwyczaili. No i teraz tutaj też jest taka bardzo fajna sprawa. Przeczytam po niemiecku. Aus ihrer Heimat, Ostpreußen, Westpreußen, Pommern, Brandenburg, Schlesien, von Weichsel und Warta, aus dem Sudetenland und dem Südosten vertriebenen deutsche Menschen fanden hier eine neue Heimat. Gemeinsam mit uns schufen sie aus Schutt und Asche eine blühende Stadt. Die alte Heimat bleiben ihnen und uns unvergessen, angebracht im Jahre 1968. No to krótko mówiąc, chodzi o to, że wszystkim tym, którzy przybyli po wojnie, wszystkim Niemcom, tutaj takie podziękowanie, że odbudowali miasto, które było kompletnie zniszczone. No i się okazuje, że Hanau, ja? Hanau przede wszystkim 104 000 mieszkańców, miasto na prawach powiatu. W tym roku uwolniło się z powiatu MKK, czyli Main-Kinzig-Kreis. Pierwsza informacja 1150 rok. Po łacinie to tak się nazywało mniej więcej Hagenaua, czyli ogrodzona łączka, polanka. Hagen to jest właśnie coś takiego jak wybieg albo ogrodzone coś. Gehege teraz to się mówi wybieg na przykład dla zwierząt, a Au to jest polanka, łączka, coś z trową. No, i tu możemy zaś łazić po tym całym targu. No, też widać, że są też pfefferlingi. Ulice są tutaj. No i chyba zaraz uda na tą kawę obejrzeć. No i małe rozczarowanie, bo ten Hopkaj tu stoi z tą kawą, to zawsze jest w tym miejscu. I go nie ma. Niestety. Tu zaś mamy
kiedy zrobiono ten Marktplatz, ten ring cały. No i dobra, idę dalej. No. Teraz idę w kierunku francuskiej alei, aleja francuska i tam będzie ten kościół walońsko-niderlandzki, nie? O, i zaś mamy szczęście. Zaś mamy szczęście posłuchać, jak tam dzwoni. Bo akurat jest 11. Tak jest. A tam na tym drugim kościele też dzwoni. Aha. Tu przełaża też, widzę coś takiego. Johannes Nickel und Söhne. Bau- und Möbelschneiderei. Tak? Tak kiedyś było. Ojce z synami robiły. No na razie. I patrzcie, roztomili aleja francusko. Z tyłu walonisch-niederländische Kirche. Zbombardowano między 44 a 45. Specjalnie nie odbudowano, żeby jako znak właśnie tego, że tutaj gadają, że to bardziej Brytyjczycy bombardowali, no gadają Amerykanie, no teraz nie wiem jak to jest tam, może tak, to jest tak. Piękny, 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 piękny plac tutaj, mieszkania drogie jak pieron, no ale cóż to, ważne, że jest fajny plac. No i tutaj chcę wam szybko pokazać taka główna osoba, która tu jest właśnie związana z historią Hanau, to jest właśnie taki grof, który sprowadził hugonotów w 1600 roku. I tu mamy właśnie taki obrazek na ten temat. To jest tutaj Graf Philipp Ludwig II empfängt die Schlüssel von den Emigranten erbaut Kirche 1608, czyli hrabia Filip Ludwig II otrzymuje klucze do kościoła emigrantów, no ale to byli ci właśnie ewangelicy, to nie hugonoci przyszli wcześniej, ewangelicy z ewangeliki z Francji. No i tu też się teraz dowiedziałem, że tak się myślałem, jak to godą z Anglii, jest tego, z Holandii przyszli, albo coś, przecież tam są protestanci, ale się okazuje, że ta część, znaczy w tamtym momencie to było okupowane czy zajęte przez Hiszpanów, no i były czystki. No i tu wybudowano w roku właśnie 1608 Kirchplan Doppelt, czyli podwójny kościół. No a ten właśnie, co to sprowadził tych ludzi, albo przyjął ich, to się nazywał Graf Philipp Ludwig II von Hanau und Münzenberg. Nie za długo żył, 36 lat, no, ale był dosyć światłym no, władcą tutaj. Także trzeba też powiedzieć, że przed wojną taki był spis ludności w 1938 roku. 80% mieszkańców Hanau było ewangelikami różnej maści. Trochę było katolików. No i raczej tam innych nie było, na pewno muzułmanów nie było. Teraz czytałem, że 2 lata temu było też takie jakieś spis ludności, a register taki był. No i się okazuje, że mamy 25% katolików, 20% ewangelików i 55% bez konfesji lub innych, czyli muzułmanów również. No i tutaj jest coś takiego. Jesteśmy na ścieżce braci Grimm, Rotkäppchen, czyli czerwony kapturek. I tu można to tak łazić i zbierać zdjęcia z bajek braci Grimm. Tutaj żyją, to miasto żyje tymi braćmi Grimm, no jednak się tu urodzili, jest to bardzo ważne. Pięknie, prawda? To jest ten Neustadt właśnie zbudowany, jak przyjechały te emigranty.
No i teraz jeszcze coś takiego to wam pokażę. Kaffeepauza, no, z kuchen. No tak, teraz przy tym kafeju, co tu jeszcze można dobrego o Hanau powiedzieć? To jest siedziba firmy Herois. To jest szwajcarska firma, która zajmuje się złotem. A tu później będę opowiadał o tym, że złoto to było bardzo ważne, bo jak przyjechali ci ewangelicy z Walonii i z Niderlandów, czy z Belgii i z Holandii obecnej, to wielu z nich było złotnikami i tutaj to miasto zaczęło się bardzo właśnie zajmować złotem. No a druga informacja to jest taka, że w 1609 roku ten graf, o którym tam gadałem, czyli ten hrabia, on też pozwolił tu na osiedlenie się Żydom i oni też jeszcze tą właśnie działalnością złotniczą się zajęli. A ten dom, który tam później Buda pokazywał, Deutsches Goldschmiedhaus, to było dopiero w 1941 roku i coś okazuje, że to jakiś był z NSDAP albo jakiś tam właśnie taki działacz od Adolfa i on tutaj też zrobił jakby takie muzeum, że to wszystko zawdzięcza się Niemcom niby. No ale to wiadomo, to raczej było wszystko kradzione, ale o tym to jest wielka tajemnica. Natomiast warto to zwiedzić. Eintrittskarta kosztuje no 4 euro. I dosyć często zmieniają właśnie to, nie? Stawki, także właściwie za każdym razem mi się poszło, to zawsze coś nowego. A pamiętam, że znalazłem tam kiedyś, no tutaj mamy taką cestę albo sztreka po naszemu między Freiheitsplatz a rynkiem. No i się okazuje, że tam był jakiś ring fenicki, który ma 5000 lot. Powiem tak, że chętnie bym go ubrał, bo mi się podobał. Tak fajnie był zrobiony, nie? Narychtowany. No, Turzech jest teraz z tyłu Rathausu i w tym miejscu stał stary dom rodziny Grimm. Tam mamy takiego Emila jeszcze Grimma, to był kuzyn od nich. Najprawdopodobniej ta chałupa tu stała, no nie ma jej w obecnym stanie, tu no tak pomalowali to, bo widzicie, że to jest tylko tak domalowane. No ale wiemy, że to stało tutaj na tej ulicy Długi. No i tam trzeba sobie popatrzeć, tak. To jest ulica Długo, tu kiedyś był festą, nie? O, sztab policja jeszcze. Proszę bardzo. No, tam jest ta polska knajpa też. A nie knajpa, co ja gadam. Sklep. No i w każdym razie między tym nowym ratuszem a starym ratuszem był festung. Ale to też pokażę na jakiejś mapie tam później. No, uważam dalej, bo czas leci. Am Freiheitsplatz. To jest Forum Hanau, najnowsze dziecko Oberbürgermeistera Klausa Kamińskiego. Tamta strona ciągnie się ten Freiheitsplatz. No, jest to miejsce spotkań. Bardzo fajnie. I na pewno warto tutaj wleźć. Fajne sklepy. Jest biblioteka. Jedna knajpa, druga knajpa. No, i teraz tak szybko tu wleziemy. Fajnie. Jest i co zjeść. Tu się oblecenie jakie znajdzie. A ja lecę na górę szukać tam kibelka. O. I do kobiet coś. Tutaj baby mogą wszystkie pieniądze wydać, co by chciały. Dzisiaj nie ma dużo ludzi, bo to jest środa jest jak nagrywam. No i czasami tam łażę tam do tego Smitha. To jest taki Kindergeschäft, a nie po to, a co też do dzieci. Duków jeszcze nie mam, żeby coś kupić, ale bardziej się rozchodzi o to, że tu są klocki Lego i tak sobie tu pooglądam zawsze.
co bym mógł sobie kupić i poukładać, nie? Wszędzie bajki. To są te cwergi. Gretel, masz leży Małgocia. Tu mamy Kopciuszka. A tu mamy muzykantów z Bremy. No i tak zawsze jak czego co zobaczę. Bracia Grimm. Tu mamy Jakub Grimm. No. Tu mamy 1854 pierwszy słownik. To był okres tożsamości narodowej Niemiec. Tu jest napisane, że w 1811 zrobili jakiś tam śpiewnik staroniemiecki. No i tam, że się zajmował właśnie tymi językami. Jakub. Tutaj mamy Wilhelma. Już jego daty. Bajki dla dzieci i do domu, 812 wydane. Profesor i bibliotekarz. I mity niemieckie, 835 rok. Powiem, idąc do toalety, znalazłem zawsze coś ciekawego. Naprawdę jestem w szoku, to miasto. Chyba mi się coraz to bardziej podoba. No na razie. No, tu jest tych dali przed tym forum Hanau. Można sobie zerknąć. Ile tam jest? 219 miejsc jeszcze jest otwartych. To jest Im Forum, to znaczy się pod ziemią. Tam jest Am Forum. Jest też 300 miejsc. Można sobie obejrzeć. Jest drugi. Tych kościołów jest tu wpierone. I tak jeszcze co do tych ewangelików, nie? Ewangelików. Tutaj jest co najmniej są 3 rodzaje tych. Pierwsze to są normalni luteranie. I teraz tam puda do tego kościoła do nich. Później mamy tych hugonotów, co tu przyszli, ale oni się nazwali reformiert, czyli reformowani, kalwinistyczni, kalwińscy, przepraszam. Wybaczcie mi. No i później mamy tych walońsko-niderlandzkich, nie? Także są 3 sorty. No i tak to właśnie wygląda, te 70%, bo to co przed wojną było, no to było prawdziwe, to później to się wszystko pomieszało, nie? Tu mam taka chałupa z 1597, czyli 1600 roku. Zniszczono w czasie II wojny światowej, odbudowano po wojnie. Też trzeba powiedzieć, że te alianty, czyli Amerykany i Brytyjczyki, Angolę, kompletnie to stare miasto zbombardowali, zostały 8 domów nienaruszonych. Wszystkie kościoły zostały zniszczone. No i tu mamy taką piękną uliczkę, popatrzcie, stary mur miejski, niesamowite, to znaczy tu nigdy nie byłem, nie? Piękne sprawy. Nie wiem kto to tutaj robi, kto to ludzi, no, gdzie kobieta w czadorze. To jest pięknie. No w każdym razie ja musi się zasłonić, bo to musi być prawa autorskie. W każdym razie ten kościół tutaj to jest kościół Johannesa i Johanneskirche i on jest luterański, ja? Jest dość potężne to pieleństwo, ale najfajniejsze jest to, a myślę, że zamknięte, bo to oni tu zamykają, bo to tak nie ma. Kirchenbau 1658-64, no miały dobre czasy tu dla nich. No tak wyglądał przed wojną, 30 rok, 45 rok, turm został. I tu zrobili taki właśnie trochę jak w Hiroshimie, tak mi się wydaje. No, ale co jest fajne, bo te nasze ewangeliki, oni to nie są takie głupie ludzie, oni robią biznes. I tu w kościele zrobili teraz restaurację. Ist schon offen? Ja. Aha. Tak, to co tam obejrzę. Można sobie to fajnie zicnąć na sofie.
Karamy w tym kościele. No, nieźle, co? Mądrze. No fajnie. To 19 lutego 2020 roku był tak zwany Anschlag von Hanau. Jest tych 9 osób, które zostało zabitych. Zazwyczaj, no nie zazwyczaj, ale większość to byli tureckiego albo kurdyjskiego pochodzenia. Na przykład Ferhat Uwad, tutaj jest Kurtowicz, to był Hamza, to był Bośniak. No w każdym razie tam też mamy taką jedną panią Mercedes Kierpacz. No nie wiem, chyba obywatelka rumuńska była. No i tu jest napisane "nie zapomnimy". Przejdę tam jeszcze koło tej knajpki, tej shisha baru, jak to się stało, ja? No i teraz stoję przy tym Deutsches Goldschmied-Haus, czyli takie muzeum właśnie złotnictwa w Niemczech. Założone w 1941 roku, popatrzcie, podczas wojny, to jakieś naziści to założyli. Ale generalnie chodzi o to, że w Hanau było bardzo dużo złotników, przerabianie złota i właśnie oglądałem tam, jest naprawdę fajna wystawka. Tu mamy taki stary rynek, to się nazywa Altstädtischer Markt, czyli rynek staromiejski. To było przed przyjściem tych hugonotów, a właściwie tych ludzi, którzy przyszli z Holandii i z Belgii. I dopiero od tego miejsca wybudowano ten nowy rynek. A tu mamy, o proszę, Pranger, czyli węgierz był. Wyznaczano kary. Tak wyglądał ratusz staromiejski przed wojną. Po wojnie zbombardowany. I tu mamy Elle und Gerechtigkeitsbrunnen, czyli tutaj, no właśnie, bo tutaj jakby był sąd, prawda? Bo tu widać, że ta pani ma dwie wagi. No i argumentacja tam. Nieźle, prawda? No nie wiem, kto to był Cygla, ale w każdym razie też tu mieszkał. I tu mamy napisane Altstädter Markt. Altstädter Markt, tu widać, że to już nie jest nowe, to jest po staremu robione. No a to jest kościół, ale tu nic nie widać z niego. To jest kościół kalwiński tutaj. A zaraz zobaczymy. Jest dopiero. Ostatnio Godołek tutaj o tym getcie. No faktycznie tu mieszkało około 500 Żydów. Dosyć duża nawet była ta diaspora żydowska tutaj. I tu jest taki mur. Taka była ulica. Tu jest napisane, że od 604 roku, no ale tak jak my tu wiemy, tam zostali sprowadzeni ci Żydzi. I tutaj symbolicznie są wszyscy Żydzi. Ostatnio gadałem Adla, Bea, Bamberga, czyli widać, że alfabetycznie to leci. Bing, same niemieckie nazwiska, Kremer, Czarliński, Eisenstädter, cały ten mur tutaj jest takimi tabliczkami zrobiony Żydów, którzy zginęli w II wojnie światowej. Tu mamy jakiś Mińsk, miejsce zagłady, getto Mińsk.
Theresienstadt to też tam jakaś było, 44. To też był taki obóz zagłady, bo to nawet nie koncentracyjny, tylko zagłady. Tu mamy Auschwitz, Hirschmann, Sobibór, no wszystko to co znamy, Theresienstadt. To jest tutaj nasza policaj, czyli na rewirze się go da, nie? Na rewirze policyjnym. Tam to mamy najważniejsza jednostka to jest Finanzamt, czyli urząd skarbowy albo finansowy, możemy powiedzieć niemiecki urząd finansowy, żeby to tak bardziej po ich niemu było. No i teraz lecę dalej. No to jest ten cały Freiheitsplatz. Tam, że był przed chwilą. Tu mamy dworzec autobusowy, Forum Hanau. Z tyłu te Marienkirche kalwińskie. No a tu mamy takiego małego hopka, co 3 euro. Tak tutaj właśnie wyczytałem. Bardzo ciekawe. No i teraz tak patrzę, tutaj napisany jest Daumerlings Wanderschaft, nie? No i sam nie wiedziałem co to jest. To taki mały hopek. No i dobrze do tego doszedłem. Tom Ciopaluch, podróże Tom Ciopalucha, braci Grimm. No, tu mamy takie delikatesy, aus Polen, polski Geschäft. U Jarka i u Ewy. Na ulicy Długiej. No i teraz zagadka do wszystkich, co to jest tutaj. To są takie harboły, a to jest takie coś. No ale w każdym razie to nie jest mysz, to jest gestiftete kata, czyli co? Czyli kot w butach. Dobra, dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie mnie. To na dzisiaj będzie tyle. Nie chcę przeciągać. Roztomili moje Landsmänner, Landsleute, Landsfrauen i innym wszystkim dziękuję. Teraz jest na po śląsku godomy. Trzeba będzie wleźć później do geszeftu. Tu mamy też taki, dobre, fajne. Te są truskawki, wszystko. Czekaj, jeszcze miałem iść na torg, kupić sobie fajny chlebek, brot. No i pozdrawiam z Panem Bogiem. Abonorujcie, róbcie lajki i dziękuję wszystkim. Ja z Panem Bogiem, cześć.